le bukur riko. Jotono no phung kaham hinkhe tongthok puisani jotono no kha kaham yapharo hinkhe iko mo hwnkha hinkhe chini mogodam bari hinkhe taklai bosorni chwng mogodam to wngbaikha haphano waisa phano chayakho buisoni salo mogodam kwtal khagwi chanani hinwi hinkhe chwng tabuk iko ma bai mogodam chini mogodam bari o mogodam khaknani thalai tongo. Oro no taklai bisio puila kaijakmani hinkhe belai mogodam bo kotor kotor khe thaikha hinkhe nai naidi tini. Hinkhe mogodam kwtal chanani bagwi excited wngjak ang bo kwtal kwtal mane buphangni khagwi chamani hinkha hinkhe jotono kothok masa o haya diba hinkhe taklai bisio bo aswk mogodam bo bisi ongkhorya kho hinkhe kwtal kwtal mwkhwtwng thaikhe tang phano thu kwtal o chamani hinkhe jotono kothok hinkhe chwng tabuk khaklainai nai tongdi norok. Mogodam wngna tanna hwnkha hwnkhe odai wng odai wngya amo bo kisa saimana nango do hwnkhe amo hwnkhe ego mwtwi bwkhanai kosom kosom wngna nangkho omo hwnkha hwnkhe wngjak hwnkha omo hwnkhe hwnkhe ego omtwi rok hwnkha hwnkhe omtwi rok hwnkhe wngya kho omo hwnkha hwnkhe chaya kho da norom norom. Hingke omtwi hai kosom kosom, bwkhanai kosom kosom wngna nango. Bwkhanai kosom kosom hingkai wngo ta. Wngkha. Tei sabo sabo ni mogodam, sabo sabo mogodam ni favorite sabai di, mogodam ni sabo sabo ni favorite, sabo sabo thokjak bai. Je thokjak bai ni hingka hingka tabuk hingka hingka ekdom kwtal kwtal ongkhorma kwtal kwtal thogo ta. Dolo rogo balokha hingka hingka season bai rogo hingka hingka tei thokya. Tabuk hingka kisa morok bo ma rio ba hati rogo bo. Morok bahan kwrwi. Morok kwrwi bahan tongmo. Tok bwsa bo kaisa iko, mogodam bo se. Lilagan. Mogodam bo tok bwsa sijak iko, tok tei bo gwnang. Iko na hana di. Ta tang, ta tang de. Tang ya. Iko na hade. Tok tei gwnang mo tam bwtwi sa kungkila bwtwi rok de hino. Ta tang de. Tokla sing na tokla. Hwnkhe iko omo khe chwng mogodam khak bai tabuk hwnkhe rwgwi chanani bagwi khuklai tongo, baksa phabo phalka khakmani bisingono, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe rwgwi chalai sinai hinwi tongo kutung kutung thaske. Mogodam rok rwgwi akono paibaikha, rwgmani hwnkhe phunukliya nokno kisa mane aphuru video khainani rok time maya wng tongma bai, taklai bosongni tini no puila mogodam chanai. Hingke srapsa rest khe nagra kha, tabuk hingka hingke chwng pun bukur rok sok lai sinai. Tini ni chini nokni buisorni mui hingka khe pun blouse wng sinai, nahadi pun tanai rok bo aswk yathek no baratiya khe tankha, yasko simi hai chwng tong si omo. Buisorni din rogo hingka hingka khe prai nogo no tamo mui rok songlai hingke pun set omo hai rok mang pun set rok bisi bikio mangso bahani slai se dam kwbang hai wng thango pun set rok hingka. Nahari bini pun bubuk sumani style bwdai khe sui tongkha. Oro se waisano twi daui akhunui tabuk chakrupnai. Rento hai khe bini mono chakha thik khe chakrup chakrubui sui mankha mungsa kwchana kwrwi. Bubuk sumani teibo mar norokno phunukjakliya ang amo khai. Bubuk sumani hwnka hwnkhe keren se damani khopi bai twi daui se suo. Hanwai mokhe pun hanwai hatrai pho, o hanwai hatrai no bikhi khibi akarwi sogwi chakha hwnka hwnkhe bohokni tamo ruk bo hampu. Iko mokhe musile bukur. Mo hanwai hatrai bisingo tongo. Agi chwrai phuru rogo dadu sono sok chamo nugo ta mane pun hanwai hatrai sogwi chakha hwnka hwnkhe wngkha ruk bohokni ruk hambo hinwi bazarni se pai tolaio. Mo wamtha bo buksugo. Ei, poriskar wngkha chakro. Kirima sara soklai tongkha ta. Video khe kirbai jang tongnai lo. Hwnkhe chini sokma rok paibai khe bebak, hwnkhe tabuk khai kwrak yakarwi songna simi baki tong sio, hwnkhe tak songnani bagwi luajima khlai lai tongo. Baba bo tini satung belai mar khe tongkha, tak se kisa satung holi sio. Tabuk khai mogodam chini tei kaisa mogodam barimo, o mogodam bari o twi kisa loi rilai gina hinwi tongo. Hinkhe koyek dino satung belai mar khe tongmani bagwi mogodam rok bebak thwi thangbaikha. Nahade ekdom kaham kaham wngwi phaimani, swrang chawi phaibaimani. Mo khai oro hwnka hwnkhe 400 ta buphang tongo jotoi hamchai phaibaimani se satung bwswk mar khe aswk khe tungkha mogodam rok jotono hoi thangbaikha eko. Hinkhe sarik sarik o twi loi rikha hwnka hwnkhe hwnkhe kwsrang kwsrang wngwi phaio satung tungkhe teisa omo hai khe hoi thango haphano thwisuk khe thangya aboni bagwi twi kisa loi rilai gina hinwi tongo. Kaham kaham khe wng phaibaimani eko. Jotono tungmani bagwi hoi pwrai thangbaikha. Baksa jaga hoio, baksa jaga hoiya wng tongbaikha. O swkang phungo khakmani hwnka hwnkhe amo hwnkhe swkangno kaikha aboni bagwi tabuk swkangno ma chakha hwnkhe mo khe tak last o kaimani hwnkhe. Thwi thangbaikha.